nhóm kia sò David Pirum Pacharet Ní chìa bị phục lần trầy rồi bỏ bộ yêu Small band không tội Lần trầy chìa chìa vật rồi bỏ bộ yêu Music bring me joy, show me the path and enlighten my life. Ca đã spin ai ông con đơn trai bồn đan nâng sạm ai mọc chút xua sốc tục khnề bàn nâng không bị phục đơn trai. Ai mong cát ai miền sna miền nhom căn tại tra nâng lên tây mục rồi bao nẹt tiếng ông khnề nâng cầm tội. Thank you.
Hãy
Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.
សូមសរសើរខ្លាំងមកជូនពីកម្មន្តេ All right Okay បងមកតបនេះសរសេរឡើងអំពីអារម្មណ៍មួយដែលគាត់ហប់ហើយគាត់មានអារម្មណ៍ថាដូចនៅក្នុងបន្ទប់បួនជ្រុងដោយសារគាត់ឈាមស្វែងយល់ថាតើអាទាំងអស់នឹងជាអីគេនៅក្នុងជីវិតគាត់ហើយក៏ហត់ឃើញហើយក៏ព្យាយាមហោសម្លេងក៏ព្យាយាមចេញពីបន្ទប់បួនជ្រុងហ្នឹងណាតែមិនយូរមិនឆាប់គាត់នឹងហោផ្លូវចេញពីបន្ទប់បួនជ្រុងនោះគ្នាហើយបន្ទប់បួនជ្រុងហ្នឹងអត់ស្អាតល្អទេមកវាច្បុកច្បល់វាផ្លូវចិត្តឆោតតែអញ្ចឹងខ្ញុំចង់ឲ្យអ្នកទាំងអស់គ្នាដឹងថាបាននរណាគេធ្លាប់មានអារម្មណ៍នៅក្នុងបន្ទប់បួនជ្រុងដូចខ្ញុំខ្ញុំចង់ហៅថាអត់អីទេព្រោះខ្ញុំរកផ្លូវចេញពីបន្ទប់បួនជ្រុងនឹងបានអញ្ចឹងខ្ញុំសង្ឃឹមថាអ្នកទាំងអស់គ្នានឹងអាចរកផ្លូវចេញពីបន្ទប់បួនជ្រុងនឹងមួយខ្ញុំដែរបានទេអូខេអញ្ចឹងប៉ុននេះមានច្រងចឹងថាបន្ទប់បួនជ្រុង The square room Let's do it Bye.
ជម្រាបសួរបងប្អូនទាំងអស់គ្នាជម្រាបសួរអ្នកនៅខាងមុខជម្រាបសួរអ្នកនៅខាងស្ដាំជម្រាបសួរក្រុមគ្រួសារទាំងអស់ដែលនៅខាងលើសប្បាយទេតោះជម្រាបសួរបទចម្រៀងបន្ទាប់នេះ ខ្ញុំដឹងថាបងប្អូនទាំងអស់គ្នាប្រកាសជានឹកមនុស្សដែលខ្លួនឯងស្រឡាញ់រាល់ពេលដែលមេឃភ្លៀងហើយនៅពេលដែលយើងឮសំឡេងទឹកភ្លៀងតក់ៗនៅលើតំបន់ផ្ទះយើងហើយវាដក់តាមរវួយហើយពេលហ្នឹងពេលយប់ទេប៉ុន្តែយើងនៅតែមើលឃើញប្រចាំអញ្ចឹងបទនេះមានចំណងជើងថា Snow ទឹកភ្លៀង ស្នូទឹកភ្លៀងធ្លាក់សែនត្រជាបងនឹកអូយប់ស្ងាត់សូនតាអូនមានដឹងទេខ្លៃតែចំរៀងស្នេហ៍ថាបងលួចស្រឡាញ់ស្រីសូមចាប់ប្រណីតុនសាយកុំសត់នឹងផង
Ba ban bong song thai mie me yup thai tu mui chum hien trai sai mun snai khu huap song bong ban tram chro
chồng riêng bò chờ lòng tam về ha rai ram pram tha riêng ras móc mình prai cài bong liên phân tay chân bong nơi chạm thái sai viết nam mình tốn có bài ao em chả snai chẳng ai ca cô lạp xó ninh có miền niềng bánh tê có miền ngay áo kê thay chung nuông riêng ra chạm đôi chân smong cần prang chlong tiếng vô xa tu trời khai chi sến là có chân đa chăm thay Yeah.
តចង់ខោទាំងអស់គ្នាបានទេមិនចាំបងទាំងអស់គ្នាតន្ត្រីកោវីឡុងគាត់ទីអ្នកដែលបញ្ចូលមានអត់មិនដែររំភើបធ្វើបានហើយជាតាមុនគាត់ឡើងឆាកហ្នឹងគាត់សងគាត់លេងហងាយគាត់លេងសុំសម្លេងជើងកងវាបានទេសម្លេងនោះជាដូច original track on yeah you did it yeah okay អរគុណច្រើន all right all right small but small but small but small but ទាំងអស់គ្នាហាត់ណៃបាទតោះហាត់ធ្វើមិនអត់យកបាទហាត់ធ្វើមិនអូខេចាំបន្តសុំសលេងឲ្យពេជ្រិតមួយបានទេបងប្អូនទាំងអស់គ្នាគេថាខត់អ្វីក៏បានតែតែកុំខត់និស្ស័យរបស់មនុស្សហើយបងនេះមានចំណងជើងថាមិនអាចខត់ទេyou、mm-hmm.
I'm not afraid to die.
bọn chúng riêng này cứ bọn đại nhân cho xe từ bốn cái bọn à hay bọn nó về đại nhân đã lóng thẹn sang cái lại nha hay nhân sông nhà bọn chúng riêng này tới đào cầm play nhâm nơi sờ lá thô mốc nhà cái nơi sờ lá thô mốc hay nhà đào bong bong từng à đại bẹp quan ca tì nhóm đây khám ấy và đi miên chùm nón chơi thà tùm bèng khám ấy xin nông để xây chà tầm áo kênh ta tới đăng thay nhóm miên tôi xây được bộ ok, chẳng nhóm gặp làm đấy nhé okay. Cát mò cục nia sắt tay trong tu min ru kro ko min dom lai tu chia nai khmeng vai pi ka kai ru yang na dai min sut se rei krup krup khnia min sut ru rien ka pi chol ru พี่วัดคลุนจิกเมงกุมรู้ตอนคลุนในไว้ก็มาตรคอมศึกษาเอาชูบใจตรกึดปีไว้เตืออนาคตยังร่วมขี้กาปีสึงก็มาเลือกกงปูกาศักษานังสิ้นเสรีมันทามินหรือกรอกไม่กรอหรือไม่ใส่อ้อยตายก็มาคือมินดอมไลสดตายเชียตุ่มแป้งทำไมสนองหรือใส่จาอยู่ร่วมเคียกาเปียสึ่งก็มาเลือกกำปูกาศักษานังสัตเสรีมันทามินหรือกรอกไม่กรอหรือไม่ใส่อ้อยตายก็มาคือมินดอมไลสดตายเชียตุ่มแป้งทำไมสนองหรือใส่จาคุณบองบองนะครับนี่ให้บอนนี่ยมจะใส่ลางแต่ละยมจะใส่บอดช่างยมจะใส่บอดไอจังยมมาได้ผลิตบอดนั่นไงให้ก็ออกคุณเปรียบเรียนมือหนึ่งได้ได้เทวยมบานมอดอกสมอลเวสมอลบานขอบคุณจริงเช็คเอ้ยเลยสู้สุดแรงครับนี่สู้มวยมาเนี่ยนักเก็ตคลับมันตะมือสเนียคุ้งคุ้งแม่ไหนบานตะมือแม่ไหนแล้วเราได้มาเตียนนักเก็ตมันตะมือสเนียคุ้งคุ้งกันเลยไอ้ถึงอัฟรีจะตัวนักเก็ตจิงเก็ตมาตัวรัดตัวเกศตัวเวห้าตัวสุเพียโอเคโอเคจังโดยบานแผ่วจังท่าแชมป์นี้กรมโตบานជាជាក្តីបំប្រាថ្នាណាដែលតែងតែចង់ធ្វើ film score ហើយនិង original soundtrack សម្រាប់រឿងអញ្ចឹងឆ្នាំនេះពួកខ្ញុំសប្បាយចិត្តមែនតើដែលបានសម្រាប់ film score ហើយនិងរឿង original soundtrack សម្រាប់រឿងស្នេហាក្មេងៗអញ្ចឹងសង្ឃឹមថាអ្នកទាំងអស់គ្នា The things about ចូលមើលកុនណាអូខេសន្យាអូខេហើយប្រាប់ពួកយើងវិញមក message មកវិញមកថាកិនមិនដែរមួយរឿងហ្នឹងអូខេអូខេអញ្ចឹងអឺបាត់មួយនៅក្នុងរឿងស្នេហាក្មេងៗអឺប
bấm nấc nhom chăm là nhom sửa xe được chị về đây. Check. Okay, can I hear the piano, please? Check one, two. This is the piano, no? Okay, bọn ni chỉ bọn muối này cái nồi album EP đó bọn chúng tôi được nghe hay chỉ bọn muối này đi dây bia đó hiện ngất tới đây vì bài crom hay vì đi đào nơi cảnh khóng á nè chẳng còn bàn bò đi dài kiểu thay à rắm crom nó sẽ là còn mình chẳng thằng áo kia ai sẽ snai ơi snai chúng mình nhau mà nè. Ok, chẳng bật cửa. Ok, good to go. Ok, ta. Chưa là
ជាបាត់ថ្មីមួយដែរនៅក្នុងអាល់ប៊ុមទាំងអស់គ្នាដែលធ្លាប់ក្រមអារម្មណ៍ថាហ៎អូខេចឹងឥឡូវបើពួកខ្ញុំចង់និយាយថាពេលខ្លះបើយើងអាចហ៊ានដូចខ្ញុំចឹងខ្ញុំធ្លាប់ក្រមចឹងវានឹងល្អប្រសិនបើយើងពៀនខ្លួនយើងឲ្យចេះបើកបេះដូងស្រឡាញ់ម្ដងទៀតណាគេដែលធ្លាប់បើកបេះដូងឲ្យស្រឡាញ់ម្ដងទៀតហើយបានជោគជ័យនៅចឹងខ្ញុំជូនពរឲ្យជោគជ័យណាខ្ញុំដឹងថាខ្លាច មានអារម្មណ៍ខ្លាចពេលដែលយើងធ្លាប់បរាជ័យជាមួយនឹងរឿងស្នេហាតែខ្ញុំចង់ឲ្យអ្នកគាត់ថាជីវិតយើងដូចផ្កាចឹងគឺដាំដុះរីករាយអញ្ចឹង Hit it ផ្កាក្នុងរបងជឿអ្នកទាំងអស់គ្នា ចំបីស្រុកផ្សារចំបាស្រុកថ្មី បាលអង្គប្រទៀងផែនដី ចំពើស្រីចំពេលឯកា
บัดนี้มีนจะดังใจแทบกาขนมระบองคอมพลีตตามนาสตาร์ติงออกนี่นะโอเคติงออกนี่ทางสตาร์บาร์เอเกตีสโอ้แล้วมายังเล่นบอลทำไมหมันบอลได้เนี่ยโอเค so all right so มาเจอศิลปะโกโบราณขมายลามาติดทางเรือบานเต้ตอนนี้ส่งสลิงค์ข้างๆชื่อผู้กองมือบางเต้แค่นี้จิกาจูบจมแบบล้อตุ้มไปจัดมัน voice over ปีมดยังไงยังทัวร์ดนตรีตั้มไปจ้องจ้องจะสเปียร์หรือเรียนดนตรีสมัยอะไรดนตรีโบราณโอเคจังยังจังไงตอนนี้เลิกได้คุกบัวฮิตดีด้วยมีคนแปลจูเนียร์ต่างหากเนี่ยเฮ้เฮ้นายกบุกบัวก็นิสัยแต่ออกกันรอดันไทยและเอาผู้ยืมแบบชั่วแค่เนี้ยได้จำเพียงตีมุ้ยมันได้บ้องของจำเพียงตีพี่ก็มันบ้องได้ Come on อ้อยแต่ยังมีนกุมนึกกัดเอาไว้ก็การบ่ายังมีนกุมนึกก็จะมีนคำงานผู้ยืมนาดาจำเพียงตีพี่ไม่รวมเคลียร์ We create small world Create small band Create small world Create small band ตัวเป็นชีพผู้ยืนแต่ดอลตีนะสาวนาประเทศหนึ่งศาสนาจองจากผู้ยืนเชียร์วงโอนมวยครัวซาเธอต้องมารวมเคลียร์และเล่นกันลอยมาเล่นกีตาร์ตีดาวปีเรียนในศาลาสรัจนาเจ้าให้เราไว้มอสไลท์เรียง
chăng ấy anh chăng ấy. Lỡ nãy bây giờ nhóm sài chi riêng tha. Nói thì ngọt cái này anh có to chờ chờ trong khỏi nước bạn ấy. Bạn ớt. Ok ta. Chia sẻ bóng bóng, thêm tháng sẽ tài nẹ xong một con cao phê sắp ngay dùm ơn. Sao của bạn, sao của bài. Bạn, ọc quân một cái control, một cái cho room, một cái room chồng này. Mình vô là khi sẽ là bạn và thoa bọn ông ta không ai dừng. Đã còn, đã không đáng miên, miên tiệm của khí lìa. Nhưng vậy khá lấy, mà vâng cái gì rồi, chạm chọc. Thế thà, bộ ran mình dứt, sao mai mình bỏ được thì. Ô bà khó tỏ nữ, vì chi ô bà khó rồi bỏ cái một đoạn đôn ta, đại bằng sao không mà. Hãy lời đi, cứ trở ban được được mà ruộng mình cho hìa. Đại phí đá, bây giờ đặt ra bị môi thà, bán cho lòng sư viên mà chưa hìa. Chẳng hay, vì ở đây đã cá, đừng phải chào bọn đằng cá. À, vì bọn hạ phải rẽ, cứ bên đây không nói vậy, đại bỏ những miền. Chẳng châu luôn chỗ này chẳng có hiểu. Hãy chú ý qua lâu bà khó không ai dưới công an trở anh tịnh. À, ổn quân. Đánh đôi khả nha. Nên cứ chìm bọt anh biết cho nó chết tha. Lê cục. Hãy sân cầm tha. Nhà đánh đôi khả nha đừng rõ khơi phương đừng có nông chất. Hãy bút cầm trô. Bông tay brand.
Mon kê nơi kê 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 Mon ai gọt kê tê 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 Chú có mần rê tê tam Sống đây stay calm Chân kê nơi yên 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 Lê đợt cuộc phương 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 Mần đợi chọn bàn Bàn tâm lìa ta bỏ Đại khương không khai Ta ôi khai chia cùng lăng chân Cùng ôi trẻ tiền mình ban kính Pecerat nang David
Trong xưa tha mít ban tư mưu hưởng giang lâm này. Chưa chết ạ. Anh squat tua đi hả? Nhâm chung mùa rừng. Sự xây bóng bóng tầng ọc nha. Chẳng ọc côn bóng bóng tầng ọc nha đã mít bóng tầm mít tín đi. Và hai chế phụ dương lên khóc chá ra hẳn tức. Còn ta sẵn khâm tha phụ dương nằm mít không sợ bóng tiết. Hai sẵn khâm tập kênh bóng bóng tầng ọc nha đầu tiểu thế. Hay phụ dương phật chỉ khám bằng bằng tên. Hay nơi khốn nông đồng ná rồi bó small world, small bad, trọng tốt. Cứ khoan mình bán, chứ mỗi nâng bố cô mà nét đại tay anh ta chung chê nhóm rô cả tư xe bó trình miếng cứ lục cụ cao xe đà. Lục cô miên là làm bài đăng này đi. Bài. Nâng ai bóng bồn ọc nha kết có lẽ mục. Để lấy đầy trù nhóm cột, cột chui nhóm khăn bằng tên hay nhóm sau ngày nâng, nhóm nơi riêng cho xe, nơi riêng ở vầy nở lại, playing có nơi riêng, ở vầy khóa biang có nơi riêng bằng tay nhóm chưa dìa mọi bóng phòng nâng ọc nha, khơi tìm hai chất ta rồi bỏ khổng tội, có đôi chìa mà hai chất ta rồi bỏ phụ dương. Bà xong, ọc con nè thằng ọc nha, đại mình bọt thằng mình ở tí ní, hay nè ngọc nha cứ chỉ ca lực thực chất đó thông mũi, đó là small world, small band, khổng tội. Nhóm bọn mình hình dễ bằng tay trong lực clear chùm riêng được nóng bọt chất á. À clear mùi thật ấy. Nơi chứ ngài khi nia có chia với nia xa. Vọt tông xin ai hàn ở dưỡng phí nẻ nè. Tập bất nhóm chìa cru bằng riêng chẳng. Nếu bê trong tay sẽ mặt được phim cống xác. Dưỡng đạm nia xa ở bọt. Tập bê chẳng là nhóm cất tha. Ấy bờ dưỡng ai đang sẽ mặt được phim xác ta mình dạ. Đặng bình dưới xa ở quân thông vớt. Cho sạch đây sẽ lánh mấy cô mình viên bình dưới xa đấy. Để cho nên những cái thà cả nơi chinh ai cái nơi đầu viên mà đúng tin nhé. Viết chữ bình dưới xa muối vọt tung cả cái đây phiếp là bóng gọt. Và con nơi tại ai thay đời xa cái đây sẽ lánh đi mát. Vậy nên còn chuột tên là ngày còn ba liệt mùi. Nhưng vậy với nhau nè. Tình ngọt cái này là cựu cây xe ta. Nó cố hủ mùi tiệt. Cái xua bịa ấy kia hả? Bịa nên có nóng bọt Don't be mad. Lực khổ cho xe ta. Mà cha tí thế. À nóng mê này thầm bệnh được không? Mà cha tí thế nâng Phải thà Ca dôl khổ. Ca dôl khổ á. Thì bố Cả na dương cất thà Cũng hẳn nâng thừa dương lôi. Thừa dương hòm hàn. Chẳng chỉ cao vô khóc, chẳng chọc ra một cái khăn cái này là hột. Và chướng, và đáy, vô đầy. Hay việc... Hay việc tôi bảo viết cứ Sama-ti-thê cứ cao vô trâu. Vô trâu dân đăng ra, còn hân cứ chỉ rốt. Cả nay dân đăng viết chỉ rốt, dân trong ai bên đây luôn nè, mày nế. Và thằng ốc nha miên rốt cô thổ phép chiếc mà đây. Ok, chân thằng ốc nha là cựu cây sử dạ, ốc con chân. Thằng ốc nha miên bàn tham tán phêc vô small bè. Lại bụi nhóm bàn tờ cho rung cầm thị AMA nơi bà tê băng cọ. Nơi bà tê thay tì kênh băng cọ. Nâng ai kì chìa bê đại bụi nhóm bàn chù bình yêu mà nè. Đại khai chì là cựu phêng nổ bò bụi nhóm. Cứ lưu bụi Amazon, everybody. Uncle E! Give it up to him! Uncle E! Yo! Uncle, you wanna say something? Yes, please. Drip Seer. Sucks a bye. All right. Hey, I met these guys in Thailand, and I didn't know any Khmer music at all. And the first thing I hear, I look at my best friend and said, what is this? I already knew I was coming to Cambodia.
Their music was that great to me that I wanted to invest in them. So I bought a plane ticket, don't know any Khmer, and learned all their songs as best as I could. Hey, look, even though I speak English and you speak Khmer, we have something in common. We're family. Music brings us all together. So when people back home asked me if I spoke Khmer, I said no, but I understand their music. So it's not your music anymore, it's our music. Uncle, tell everybody what you love the most about Cambodian food. What is the phrase that you have every time? What is that? Uncle said, Uncle, be careful. There's a lot of people here. Uncle, be careful, okay? Okay. All right. It's your moment, okay? Yeah, okay. Please correct it. It's lie now, okay? Don't say the word that we teach you, the formal one, okay? All right. So as you can see, I'm big. I'm working on it. So there's two things that I love. The first thing is Tranyet. And the second thing I love, which they're scared that I'm going to say the wrong word, and the word is, or the food is, Katia. Did I say it right? Okay. All right. Okay, thank you, Khmer, Phu Emerson. Hey, Nai Van Top, Song Spa Kong Dal, Van Trai Ko, Bong Van Than, Nam Api, Pha, Ban Lu Salapa, Bong Van Than. Yes, Rai Wong. អញ្ចឹងមានពីចំនួន2បាត់បាត់ភ្លើងគប់និងបន្ទប់មុនជ្រងដែលប្រូឌូសដោយបងវណ្ណធានទាំងអស់គ្នាហើយចាំបានថាពេលដែលធ្វើបទចម្រៀងហ្នឹងគឺពួកខ្ញុំបានជីទៅខេត្តសៀមរាបដើម្បីជួបគាត់ហើយយើងធ្វើការនៅក្នុងស្ទូឌីយោទាំងអស់គ្នាបងមានអារម្មណ៍មិនដែរយើងរួមទៅសុវ័យហើយបានបញ្ចេញស្នាដៃស្វាយមែនតើហើយក៏ស្វាយចិត្តដែរបានធ្វើការជាមួយក្រុមស្មោះវិស្មោះវិញអរគុណអរគុណច្រើន អូខេហើយអ្នកបន្ទាប់ទាំងអស់គ្នាក្រុមរួមឌីហ្គើលមកពីឌីម៉ែន អរគុណដល់ឌីម៉ែនឌីម៉ែនណាឌីម៉ែនមកហ៎មកអត់មកចុះប្រមអូខេមានអារម្មណ៍អីដែរទៅរួមតឺតៗមិញហ្នឹងអឺចំពោះខ្ញុំពិតជាមានអារម្មណ៍មោទនភាពនិងសប្បាយរីករាយមែនតើដែលពួក អូខេទាំងអស់គ្នាសូមសំឡេងជូនដល់តន្ត្រីអ្នកលេងវីយូឡុងបងកែវជាសួរបងអូខេអឺមកមានអារម្មណ៍អីដែរបងរំភើបខ្លាំងមែនតើអូខេអឺបច្ចុប្បន្នចាំបានថាពេលដែលយើងបានអញ្ជើញបងមែនបងអូនខ្ញុំតើ kéo nó ngay ba ca bong chơi ngày nãy mà vừa chuẩn bị bật chất chạm mang ta bấm ăn máu đào này record video long đặt cho nó không track bật chất cha không ca record video long cho tới không bật chất nó cứ dạ về đọc máu cột tại mà đó cha cứ tăng bị máu mình đọc thật là hơn đọc máu mình đọc dục nhưng theo bật ha bà sân chỉ nhôm vừa ăn bán nhôm record ăn chập đấy cứ nhôm ăn tới tè nhôm xong chập tới quạt tới bán cha ngày chăng ទាំងអស់គ្នាបងកែវទាំងអស់គ្ញុំនិយាយពាក្យនឹងអត់ច្បាស់ហើយខ្ញុំនិយាយបញ្ជាក់និយាយកែវនឹងនិយាយច្បាស់ហើយអីសំតុងទាំងអស់គ្នាអញ្ចឹងអ្នករួមប្របំសហសម័យដាណានឹងរស្មីអូខេគេនោះគេនោះជាសួរបងអរគុណអ្ហ៎បងនិយាយពាក្យមកទីមកអត់សូវប្រកែកនិយាយទេប្រកែករួមតអត់សូវប្រកែកនិយាយបាទ năng ấy nhôm ngày nắng nhôm đà nắng nó đẹp mây hay ngày nắng thật sự chơi đi đêm mình tên đã bán cho luôn nước nông sản tại bò bạc ca bạc công đoàn tại bò small bay như ngày buổi dân sự bài chơi đi đêm mình tên vì buổi ấy đời xa ta ca bạc công đoàn tại muối bay đoàn tại sự máy bên tai miền đôi chết không mài miền ôp co chỉ chờ như ngày chẳng ao con mình bắt du vậy tặng ao này đã bán cho luôn nước nóng ngày đi phong đài hay sôm chun po ao ấy nè thằng ao khnía sọc sờ bãi nâng sọc sờ bạt tập hiệp group đi gần lại à con
Okay, and jump small small band and try got boran sang kham than ni kut chi chalana hai ni kut chi samleng robop pratek kampuchea na satavot ti 21 chu neak tngang khnie arkon chan tngang khnie ri trai su sdai bye bye chu kri ngai krai bye bye let's go bye bye small world small band small world small band small world small world.
Smart ជីវិតរស់រវើក